Ja meil on ikkagi uudis täna hommikul kõikidele vaatajatele. Koronaravim on teil valmis. Ja mis me tegime? Me võtsime selle sama SARSi valgu, antigeenid, süstisime tiineid lehmi 60 päeva enne poegimist. Ja kui nüüd see vasikas sündis ja ternespiim lüpsti, siis see oli paksult täis SARS-CoV-2 vastased antigeasid. Me puhastasime need sealt välja, võtsime ära kaseini, võtsime ära laktoosi, konsentreerisime, puhastasime, eemaldasime kõik võimalikud viirused ja bakterid. Ja oligi meil valmis preparat. Proovisime, kas ta viirus tapab. Jube hästi tapab. Need antikehad, mis tegelikkuses ei ole midagi muud, kui see on ternespiima vaadaku valk, mis tuleb Mardi juurest, on meie jaoks tooraine. Ja selles siis Tartu Ülikooli farmaatsia instituudiga me oleme koostöös välja töötanud siis sellise retseptuuri, et ta ilusti püsiks ninas ja et me saame seda lasta endale ninalimaskestadele ja ka kurku. Et tal on siis kaks toimet. Et kõigepealt ta nendele, kes on jäänud haigeks, vähendab viiruskoormust ja nad on vähem nakkavamad teistele inimestele. Ja nendele inimestele, kes siis on olnud lähikontaktsed, me arvame, et kui ta haigust pole enne saanud ja hakkab seda kasutama, siis ta haigeks ei jää, sellepärast, et need antikehad blokeerivad ära selle viiruse ja see viirus ei saa siseneda nende inimese rakkudesse. Ja siis ei ole vaja inimest ravida, pole aptiki vaja minna. Nii et see ei ole mitte ravim, vaid see kaitseb meid. Ja, see on nagu seeb, ta lihtsalt spetsiifiliselt teeb koronaviirusele kiligili. Mis tal on erinevas kõikidest teistest ninaspreidest, mis turul on, ta on täiesti ohutu, ta on tegelikult ju pasteuriseeritud ternespiim ja tal on välja võetud allergeenid ja ta niisutab ninalimaskesta ja ta on nagu hästi kasulik sellele ninalimaskestale ja teda võib selle tõttu kasutada hästi pikka aegselt. Kurge, kas te päris oma ninade peal olete ka katsetada? Ja loomulikult. Kas ma võin ka seda lasta endale? Ja, täiesti vabalt. Nüüd sa vajutad seda pumpa kaks korda, nii et see pritsib ülesse. Nüüd on pump ära täidetud. Nüüd sa paned ühe ninasõrme kinni ja teise paned sinna ja paned surt sinna sisse. Ja võin panna kohe praegu. Ma arvan küll, teiga juhtu. Siis ma olen kaitstud. Ja muuga midagi alba ei juhtu ega. Ei. Vabandust, ma nii pidi meedega. Inga sisse ka. Piisab ka 2-3 korda päeva. Kas te olete praegu tegelikult avastanud nii-öelda, ma ei tea, kas kullasoone või midagi täiesti erilist kogu maailma meditsiini jaoks? Sellest võib tulenda praktiline lahendus sellist tüüpi nakkuslike viiruste kontrollimiseks. Gripp, paragripp, respiratuursüntsüüt ja rinoviirused, adenoviirused, paragrippiviirused. Üks ajab teist taga. Me tahame samasuguseid need antigeid teha kõigi nende nakkushaiguste vastu. Me muide patenteerisime selle ära. Andsime USA patendiametile sisse konsortsium nimel patendi taotluse ja seal me näitame spetsiifiliselt, see tapab nii Briti isolaati, Wuhani isolaati, Lõuna-Afrika isolaati ja Brasiilia isolaati. Me võiksime paari-kolme nädala jooksul saada partii käima ja saame hakata seda välja. Loodame, kuidas meil registratsioonid tulevad, ootame lähendusi. Jah.